Głównym celem projektu aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych jest wzmacnianie współpracy transgranicznej między Giżyckiem i Alytusem poprzez modernizację infrastruktury sportowej oraz nawiązanie nowych kontaktów. Główny partner projektu Szkoła dla Młodzieży i Dorosłych w Alytusie. Partner powiatowy Zespół Obsługi Szkół i Placówek Oświatowych w Giżycku. Realizacja projektu trwała 2,5 roku. W tym czasie były zbudowane 2 nowe obiekty sportowe. Sala sportowa w Szkole dla Dorosłych i Młodzieży w mieście Alytus oraz zrekonstruowany stadion w Giżycku. Aš manau, kad jeigu tu kažkokį organizuoji, šiuo atveju konkrečiau pasakysiu, bendras projektas ir abiem pusėm jis yra reikalingas ir naudingas, tai didina pasitikėjimą vieni kitais ir jeigu tik bendraudamas ir bendradarbiaudamas gali patikrinti, kaip čia juokiuosi, kolegas, oponentus, ką nori. Tik spręsdamas bendrai kažkokį klausimą, supranti, kas ko vertas. Tai šiuo atveju aš manau, kad kiek aš susidūriau, nei Gižickas, nei Lietuvos pusė neturi jokių pretenzijų. Nei Suvalkai mums, nei mes Suvalkam, tai aš manau, tai yra gero bendravimo, bendradarbiavimo pavyzdys, kaip reikėtų spręsti problemas. Ir galima pateikti kaip pavyzdį. Ir jeigu pažiūrim tam kontekste, kai čia, žinot, kad eskaluojama kartais, kad ten ar Lenkai pas lietuvius skriaudžiami, ar lietuviai pas Lenkus, tai aš manau, šito aš asmeniškai nesusiduriu. Mes puikiai susikalbam. Ir kaip pavyzdį galiu pasakyti, aš pavyzdžiui, iš užsienio vizitų, kai esu meras, tai buvo 2 į Suvalkus ir 1 į Balstogę. Ta prasme, niekur kitur kaip meras nesu važiavęs išskyrus su Lenkais. Tai rodo, kad požiūris į Lenkus mano yra teigiamas, o Lenkų į mus tikriausiai irgi, jeigu kviečia ir bendradarbiaujam, tai irgi yra geras. Mūsų mokykla vykdo projektą, kurio esmė yra kaimininių bendruomenių aktyvinimas, plečiant sporto infrastruktūrą. Projekto pasekoj mes pastatėme naują modernę sporto salę Alytuje. Pirmajame etape projekto buvo pastatyta sporto salė Gižicke, Lenkijoje. Šios sporto salės reikalingos ne vien tik tai kaip statiniai, jos reikalingos tam, kad mūsų giminingų miestų bendruomenės galėtų spręsti savo problemas per sportinę veiklą. Tai taikytina ne vien tik tai jaunimui, bet ir pagyvenusiems žmonėm, miesto bendruomenėm. Šių abiejų projektų pasekoje mūsų miesto bendruomenės nariai ir Lenkijos Gižicko miesto bendruomenės nariai turėjo galimybę atvykti į vieną ir kitą miestą, pamatyti juos, pasisemti kažkokiu tai naujų patirčių ir to pasekoj žmonės artėja. Sienos išnyksta, atsiranda bendradarbiavimas, atsiranda gražūs ryšiai tarp giminingų miestų bendruomenių. W wyniku realizacji projektu aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych wyrósł nowy obiekt sportowy w Giżycku. Młodzież chętnie ćwiczy w zmodernizowanej sali sportowej. Powiat giżycki leży niedaleko od granicy litewskiej. Najbliższa odległość to 50 km, ale taka odległość, gdzie jest duże skupisko już mieszkańców Litwy, czyli na przykład miasto Alytus, to 200 km. Wiadomo, że jest to odległość mniejsza niż odległość pomiędzy niektórymi regionami Polski. Takie narody jak Polska i Litwa, które leżą obok siebie, powinni nawiązywać współpracę, a jedną z najłatwiejszych jest to współpraca na dziedzinie sportu i rekreacji. Tak się składało, że powiat giżycki w zasadzie nie miał żadnego obiektu, na którym mogłaby być toczona taka rywalizacja. To między innymi było przyczyną, że wspólnie z miastem Alytus i ze szkołą dla dorosłych i młodzieży nawiązaliśmy ten kontakt. Mamy już teraz bazę sportową, gdzie możemy przyjmować drużyny litewskie i jednocześnie możemy wyszkolić nasze drużyny, żeby mogły tam jechać.
Dzięki temu są już pewne cykliczne imprezy, które się odbywają między innymi w tej sali. Mamy nadzieję, że w toku dalszej współpracy i może następnego okresu finansowania nasza baza sportowa powiększy się, a to z kolei umożliwi jeszcze bardziej intensywną współpracę. Dzięki temu, że takie kraje jak Polska i Litwa miały możliwość wstąpienia do Unii Europejskiej, wiąże się to z pozyskiwaniem środków, wpisaniem projektów inwestycyjnych w ramach współpracy międzynarodowej. No między innymi jesteśmy na hali sportowej, która została wybudowana właśnie z takiego projektu polsko-litewskiego. Czyli jak po tych 6 latach przerwy w uprawianiu sportu na zamkniętej przestrzeni, czyli na hali sportowej, młodzież bardzo chętnie uczestniczy w tych zajęciach. Jeśli chodzi o korzyści dla miasta, no może jeszcze dla szkoły. W związku z tym, że mamy taką piękną halę, na razie, na dzień dzisiejszy nie mamy problemów z naborem uczniów do klas pierwszych. Czyli młodzież, która mieszka w Giżycku lub też w okolicach, bywając u nas tutaj na hali w ramach różnych imprez sportowych, które organizujemy między innymi też dla gimnazjów, idą tutaj do nas świadomie. Dzięki tej współpracy, dzięki temu projektowi napisanemu w głównej mierze przez pana dyrektora Kazimierza Ambroziaka z Powiatowego Zespołu Obsługi Szkół i Placówek Oświatowych, mamy taki piękny obiekt, staramy się o niego dbać. W zasadzie mamy już go 3 lata, ale jak widać, na razie nie widać zniszczeń. Wygląda jak świeżo wybudowany. Projekt jednoczy mieszkańców regionu przygranicznego Litwy i Polski. Celem projektu jest integracja mieszkańców poprzez sport i aktywne życie, również poprzez zdrowy tryb życia. Projekt składa się z części inwestycyjnej i części poznawczej, szkoleniowej. Jeżeli chodzi o konferencje i szkolenia, konferencje przede wszystkim są poświęcone ludziom, którzy pracują w oświacie, ale też nie tylko. Konferencje ukierunkowane są również na ludzi starszych i ludzi niepełnosprawnych. Takie konferencje już się odbyły. Zwróciliśmy po raz pierwszy właśnie uwagę też na kontakty ludzi starszych i tutaj doszło do bardzo ciekawego kontaktu tak zwanych uniwersytetów trzeciego wieku. Myślę, że to jest rzecz, która bardzo nam się udała w tym projekcie. Wiem, że nasi studenci Uniwersytetu trzeciego wieku byli bardzo zadowoleni z tego spotkania. Jest to następne nowe doświadczenie. No jeżeli chodzi o obozy młodzieżowe, to już nie po raz pierwszy organizujemy, więc one tylko potwierdzają, że tego typu działania powinny być kontynuowane, bo wiadomo, że jeżeli chodzi o młodzież, to muszą już w szkołach się poznawać, żeby przyjaźnie, koleżeństwo następowało od początku. O to, żebyśmy poprzez wspólną pracę gdzieś niwelowali różnice w funkcjonowaniu po obu stronach granicy, jak również pewne uprzedzenia historyczne, które, no nie ukrywajmy, jeszcze są i z którymi musimy walczyć. Mer samorządu miasta Alytus Jurgis Krasnickas również nie wątpi w obopólną korzyść współpracy miasta Giżycka i Alytusu. Trumpai pasakysiu, abiem pusėm tai reikalinga ir naudinga. Alytus yra patrauklus išoriai, mano supratimu, aišku, čia tai yra sportas, turizmas, kultūra. Tai aš manau, kad dabar tokią salę, kurią šio projekto dėka įrengsim ir tą visą infrastruktūrą, tai labai prisideda prie, kad Alytus būtų patrauklus ir turėtų galimybę pritraukti ir užsienio turistus, ir mūsų vaikai nebėgios gatvėmis, o turės užsiėmimą ir taip toliau. Tai visom prasmėm aš matau tik gerą pusę. Manau, kad įvairios grupės ir jaunimas, ir suaugusieji, ir senjorai esančios pasienio regione gali tarpusai bendradarbiauti ir bendradarbiauja. Galbūt tą bendradarbiavimą dar ir toliau reikėtų skatinti, kad vieni kitus galėtų geriau pažinti. Kierownik Wydziału Oświaty przy samorządzie miasta Alytus Witolis Walunas wyłącznie pozytywnie ocenia wyniki realizowanego projektu. Projekt aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań
zrealizował marzenie, jakim była nowa sala sportowa dla szkoły dorosłych i młodzieży w Alytusie. Iš tos salės atsiradimas buvo iš tikrųjų didelė svajonė ir šis projektas sudarė galimybę tą puikią svajonę įgyvendinti. Ir beje, šitą sporto salę naudosis ne tik tai suaugusių jaunimo mokyklos jaunimo klasių mokiniai, bet turės galimybę naudotis ir suaugusių mokiniai. Be to, šita salė tarnaus ir visai miesto bendruomeniai. Jinai atitinka tinklinio sportui keliamus standartus, tai galės būti savotiškas mūsų mieste esantis tinklinio sporto centras ir tikiuosi, kad ji tarnaus visai bendruomeniai, o žinoma, kada taip įvyks, tai ir bus žingsnis tarp mūsų tautų geresnio, artimesnio, šiltesnio bendradarbiavimo tarp lietuvių ir lenkų. Pasienio bendradarbiavimo projektai Alytaus mieste, kurie yra vykdomi kartu su mūsų partneriais iš Lenkijos, yra turbūt būtini tam, kad galėtume mes turėti bendradarbiavimo ryšius, tai yra bendros priemonės stovyklos, kurių metu mūsų miesto ir Lenkijos Ižicko miesto, o ir daugelį kitų miestelių, tai yra ir miestų ir Elko, ir Radomo savo laikų buvę bendradarbiavimo ryšiai, kurių metu mes bendraujam, sportuojam, siekiam rezultatų ir taip toliau. Iš paprastai tai eina kalba apie erdvių arba socialinių objektų pritaikymo arba jų pagerinimo, reiškia, visuomenės poreikiam pritaikant taip, kad ir šiai dienai visi tie projektai, kurie vykdomi, yra skirti mūsų Alytaus miesto bendruomeniai. Juose sportuoja, užsiiminėja skirtingo amžiaus ir skirtingos ryties asmenys, sportininkai, bendruomenės nariai, mūsų svečiai atvykstantis sportinio turizmo principų ir mūsų Alytaus miestą. Dzięki projektowi Giżycko zostało miastem partnerem Alytusu. Natomiast takie projekty bez wątpienia służą rozwijaniu stosunków międzypaństwowych, mówi Vitolis Valunas. Tokio pobūdžio projektai, apie kurį mes šiandien kalbam, gali prisidėti ir prisideda prie tų santykių gerinimo, net ir tarp valstybinių santykių gerinimo ir tarp tautų santykių gerinimo. Tai nenuostabu, kad įgyveninant šitą projektą ir kitus projektus, Gižicko veikla mūsų savivaldybėje, Gižicko pavieto veikla mūsų savivaldybėje yra įvertinta. Kaip žinot, Gižickas tapo mūsų miestų partneriu, yra pasirašyta bendradarbiavimo sutartis. Tai irgi yra vienas iš šito didelio projekto nuopelnų. Najważniejsze w tym projekcie jest to, że ludzie z Polski i Litwy mogą poznawać się, likwidować złe stereotypy, a także to, że mogą korzystać z pięknej infrastruktury sportowej, która w ramach projektu jest wykonywana, m.in. boisko sportowe czy sala. Realizacja projektu Aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych nie ograniczyła się jedynie budową sportowych obiektów. Inne działania w czasie jego realizacji wzmacniały współpracę transgraniczną różnych grup społecznych, młodzieży, seniorów, osób niepełnosprawnych. Wspólne międzynarodowe imprezy i spotkania służyły wymianie doświadczeń. Negalima kalbėti vien tik tai apie didelės investicijas. Reikia nepamiršti, kad bendravimas ir bendradarbiavimas tai irgi yra nemažesnės vertybės. Beveik 500 žmonių įgyvenint šitą projektą turės galimybę apsilankyti vieni pas kitus, turės galimybę ir jau turėjo galimybę dalyvauti įvairiuose renginiuose. Ir viską pamatyti savo akimis, pabendrauti, pasportuoti, aptarti, padiskutuoti, tai iš tikrųjų yra neįkainojamos vertybės. Kierownik działu nieformalnej edukacji i pomocy szkoły dla dorosłych i młodzieży w Alytusie Edyta Matulevičienė mówi, że wyniki 30-miesięcznej współpracy będą cieszyły społeczność obu miast Alytusu i Giżycka. Ateina laikas, kai reikia atsiminti žmonės, kurie prisidėjo prie to, kad darbas būtų sėkmingai įvykdytas. Ir 30 mėnesių darbo rezultatai džiugins ne tik tai Alytaus, bet ir Gižicko bendruomenės. Dirbo dvi stiprios komandos abiejose šalyse, keitėmės patirtimi ir šiandien dienai galiu su didžiausiu dėkingumu tarti ačiū Lietuvos ir Lenkijos bendradarbiavimo abipus sienos programai ir galimybei suteikti atrasti partnerius, nuostabius žmonės,
ir suteiktas galimybės sukurti erdves, kur žmonės ir ateityje bendraus, kur žmonės susitiks, kur keisis patirtimi, kur perims vieni iš kitų gerus dalykus, mokysis, kaip sėkmingai išgyventi patirtas klaidas. Labai džiaugiuosi, kad programa davė impulsą naujam bendravimui, naujoms galimybėms. Realizacja projektu Aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych rozpoczęła się konferencją wstępną. Dla gości z Polski była zorganizowana wycieczka po mieście Litus. Goście z Polski zwiedzili także Grodzisko w Alitusie, Szkołę Rzemiosła Artystycznego oraz Centrum Sportu i Rekreacji w Alitusie. Odwiedzili szkoły w Alitusu, które razem z Giżyckiem realizowały wspólne projekty. Po miesiącu na turniej sportowy w Giżycku wyjechały z Alitusu dwie młodzieżowe drużyny siatkarskie. W ramach projektu Szkoła dla dorosłych i młodzieży w mieście Alitus zorganizowała 2 międzynarodowe szkolenia w dziedzinie planowania strategicznego dla pracowników oświaty, przedsiębiorców, pracowników placówek rządowych odpowiedzialnych za oświatę, sport, rekreację w regionach. Rozrywki sportowe po szkoleniach jeszcze bardziej wzmocniły kontakty międzyludzkie. W ramach projektu Aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych Szkoła dla dorosłych i młodzieży w Alitusie razem z partnerami z Giżycka zorganizowała Dni Zdrowego Trybu Życia. W Alitusie w Parku Tarzanie ponad 40 drobnych przedsiębiorców, sportowców, seniorów, pracowników Centrum Zdrowia Społecznego oraz Centrum Inicjatyw Społecznych nie tylko dyskutowało o zdrowiu, ale także aktywnie uczestniczyło w działaniach propagujących zdrowy tryb życia i zdrowe środowisko. Dni Zdrowia były organizowane i w Giżycku. 10-osobowe delegacje obu miast Alitusu i Giżycka, osoby dorosłe, seniorzy, osoby niepełnosprawne brały udział w 5-dniowych szkoleniach. Opowiedziały o swoim życiu. Organizowaliśmy różne zabawy, gry, spotkania, tańce. Poznaliśmy się nawzajem, zaprzyjaźniliśmy się. Każdy coś od siebie dawał, bo i tańczyliśmy rytmikę, były pokazy sztuki ceramicznej, wyrobów rękodzieła. Panie tu zaprezentowały się bardzo pięknie. Wspaniała zabawa, wspaniali przyjaciele, nowe znajomości. Myślę, że się jeszcze spotkamy, jeszcze będziemy kontynuować to wszystko. I do zobaczenia. No, przede wszystkim wspaniali ludzie, piękne dziewczyny i koleżanki i koledzy z Litwy. Także nam tu miło z nimi się bawiło. Wspaniałe grały panie Bocia. Także jesteśmy bardzo zdziwieni, że chyba pierwszy raz. No i niestety myśmy przegrali, ale no i w ogóle było super wszystko. Zabawa, przyjacielskie stosunki i uważam, że trzeba tak trzymać. Tak dalej i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy kiedyś. Ale pogoda nam nie zepsuła humoru, bo zrobiliśmy prawdopodobnie cały ten program i byliśmy na jeziorze, i byliśmy na rowerze, i tańczyliśmy, pokazaliśmy to, co umiemy. My ze swojej strony, wy ze swojej strony, prawda, goście nasi? Ir man asmeniškai, tarkim, kaip mano draugai pastebėjo, atvykus į Lenkiją, atgimsta mano giliai viduje slypinti olimpinė sportinė dvasia. Man čia labai sekasi sportuoti ir, tarkim, prieš 1,5 metų vykstant šitam projektui atvykus čia, Gižicke, pirmą kartą gyvenime dalyvaudama smiginio varžybose laimėjau 3. vietą. Gal iš 4, nesvarbu, bet vis tiek 3. vietą gavau taurę, kurią laikau labai garbingoje vietoje namuose. O šį kartą, pirmą kartą gyvenime pamačiusi, kas per žaidimas yra bočia, porinėse varžybose kartu su Gabrielė užėmėme 1. vietą tarptautinėme turnyre. Aš manau, kad tai yra puiku. Emocijos puikios. Mówi się, że dobry sąsiad jest droższy od rodziny, a inwestycje w człowieka zawsze się zwracają
i otwierają nowe możliwości w samorealizacji ludzi. Jest przekonana Edyta Matulevičienė, kierownik projektu, i wyraziła nadzieję, że po zakończeniu projektu współpraca będzie dalej kontynuowana. Šiandien dieną labai norėčiau pasakyti ačiū žmonėms, kurie dirba Jungtinėme techninėme sekretoriate, kurie nepristigo kantrybės ir padėjo administruoti projektą. Dėkoju abiejų miestų partnerių savivaldybėms ir savivaldybių vadovams, kurie leido vykdyti šitą veiklą, suprasdami ateities perspektyvas. Investicijos visada į žmonės visada atsiperka ir visada atveria naujas galimybės paprastiems žmonėms save realizuoti. Ir aš tikiuosi, kad pasibaigus projektui žmonės tęs savo bendradarbiavimą, bus bendradarbiavimas ne tik tai jaunimo, ne tik tai švietimo srityse, bet pagyvenę žmonės taip pat ras savo vietos. Sakau ačiū visiems, kurie prisidėjo, kad šitas projektas būtų sėkmingai gyvendintas, ir tikiuosi, kad mes vėl visi dirbsime naujuose projektuose. W celowości kontynuowania projektu nie wątpią obie strony, i kierownictwo powiatu giżyckiego, i kierownictwo miasta Alytus. Geras santykiai su kaimynais, nesvarbu kokiais būdais tai realizuosi, o geriausia realizuoti per žmogiškuosius santykius, per bendravimą, sportavimą, turizmą ir taip toliau, ir per kultūrinius keitimus, sakykime, ir koncertiniam grupėm ir taip toliau, tai yra tas visko pagrindas, mano supratimu. Bet kita bus irgi objektyvus, be materialių dalykų irgi tų problemų neįspręsi. Nes vis tiek turėtų būti ir patalpos, ir jeigu nori koncertuoti, nuvažiavęs gen lauko ant lietaus nekoncertuosi jokiuosi, jeigu nori sportuoti, reikia salės, daugelį atvejų daugelį sporto šakų ir taip toliau. Tai manau, kad būsiu pakankamai objektyvus, pasakysiu, mane visą laiką stebėdavo, kai sovietinėje sistemoje, kad neduok mums valgyti ir gerti, tik duok moralės, o dabar stebina šiek tiek, kad nereikia moralės, bet užtenka tik pinigų. Tai aš manau, kad, kaip ten sako, reikia rasti vidurkį šituose dalykuose, nes reikia ir pinigų, ir moralės, ir kultūros, visko reikia. Myślę, że tego typu projekty powinny być dalej realizowane, również w następnych okresach finansowania z Unii Europejskiej. Świadczy o tym to, że my chyba i w Alytus, i w Giżycku wykorzystujemy bardzo dobrze dofinansowanie europejskie i efekt w postaci poznawania się ludzi, nawiązywania kontaktów jest naprawdę bardzo dobry. Realizujemy już projekty, które nie są związane z dofinansowaniem z Unii Europejskiej. Jest to chociażby wyjazd młodzieży, wspólny wyjazd młodzieży do Niemiec na turniej piłki siatkowej, który kompletnie już nie ma nic wspólnego z programem Litwa-Polska. I to są rzeczy, które można uznać za efekty naszej współpracy i również programu, który w tej chwili realizujemy. Projekt Aktywizacja społeczności sąsiedzkich poprzez rozwój infrastruktury sportowej i innych działań edukacyjnych był realizowany w ramach programu współpracy transgranicznej Litwa-Polska Europejskiej Wspólnoty Terytorialnej, a jego celem jest wspieranie zrównoważonego rozwoju regionu przygranicznego Litwa-Polska poprzez podniesienie ekonomicznej, społecznej i terytorialnej spójności regionów po obu stronach granicy. Program częściowo finansuje Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego Unii Europejskiej. Ogólna wartość projektu 7 939 161 litrów.